အားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်။ဝိုင်းနေဟော်ရန်အန်ချန်နယ်ယာနေပရိသတ်ကြီးကိုကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်။ပရိသတ်များရှင်၊ကျမတို့ရဲ့ချန်နယ်ယာနေစိတ်ဝင်စားဖို့ရကောင်းတဲ့ဖြစ်ရမယ့်ဇာတ်လမ်းအကြောင်းအရာတွေနဲ့ပရိသတ်လောကဇာတ်လမ်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးလျက်ရှိပါရရှင်။အခုတစ်ခါမှာတော့စာရေးစရာကိုမျိုးရေးသားထားတဲ့စာတင်ကျောင်းမှတစ်စီများဆိုတဲ့ဖြစ်ရမယ့်ပရိသတ်လောကဇာတ်လမ်းတွေတစ
we are beyond Sacrando Beza Baoshin. We are Sacrabina, Kalong Liguba, the Kalan Nitabi Gabaoshin. Okay, ba, that's all not in years and then Ligu sat in like Baromeno. The town to Kara, they are the Bosan Sudalu, Nama Peter Nadan Yamashi, Satin Tony Male, the year the series she needed it again. Tolemu a mu mugu, Tomu Dabu, Pabu Tavalime. Every loo a doubt in mu muma. Satin Dama, a two door, Tolemu a dango, Timbia Bido Mava. Tabime, see a mani pitata, Nunamene, Satin Dong Namiri Guro, Tala Bido, Jobja Bido Mabjibare. ထောက်950ခုနှစ်များစီကကျောင်းသားအကစားပွဲများကြည်ကြည်ပြန့်ပြန့်ပြုလုပ်နေတဲ့အခြေခံလားတစ်ခုပါပြောဝဲရမဲတဲ့တက်ကုံရမနာလေဝီမျိုးတွေကရမဲတိခရအတွင်းမှာရှိတဲ့မြို့ငါးမြို့ဖြစ်ပါတယ်အဲဒီအခြေခံလားတွေစီကကျောင်းများအကစားပြိုင်ပွဲပြုလုပ်ခြင်းကိုခရအစစ်မှာအဲဒီငါးမြို့နယ်မှာအလဲကျကျင်းပကြပါတယ်မမယယအဲဒီနေ့ကပြောဝဲမြို့မှာခရအစစ်ကျောင်းသားအကစားပွဲကျင်းပတဲ့နေ့ဖြစ်ပါတယ်ပြောဝဲမြို
basketball queen shi ye chang ga ro ala ka chang de chang phit par de a ra chang basketball agasa pyan mwe go a ri ale den chang ma chin ma le shi par de khaya a sin chang da agasa pyan mwe phit lo nga myu ne ma shi ye chang mya ma la yue sin chang da mya pa win shin pyan cha chin phit pi yo a ne so de bat khan mya pyan mwe chin ma ya myu bo ma shi ye chang ne ma nya ain ngat ni de pi yo shin pyan cha par de basketball pyan mwe win me myu ne paung song ma la yue sin chang da ri ga ပြန်ပွဲကွင်းတည်ရှိရာအာလကအကြောင်းလေးကိုရောက်ရှိလာကြပါတယ်။ထုံးစံအတိုင်းအပြင်းထန်အပြိုင်ဆိုင်ပြန်ပွဲဝင်မဲ့အကြောင်းပေါင်းစုံမှအကြောင်းသားများဖြစ်တဲ့အတွက်တသိန်းနဲ့တသိန်းမတည့်ကြပါဘူး။သူမျိုးနဲ့ကိုမျိုးနဲ့သူကြောင့်ကိုကြောင့်စသဖြင့်အစုလိုက်အစီလိုက်နဲ့စာသင်ခန်းတွေမှာခွဲပြီးတော့ညအိတ်တဲခုကြပါတယ်။အဆောင်များစွာအခန်းပေါင်းများစွာရှိတဲ့အာလကအကြောင်းတွေမှာအယောက်40မျှသာရှိတဲ့
ညာခါရီကမောင်နယ်မဲမဲရှိနေပါတယ်အခန်းတိုင်းမှာထုံညိထားတဲ့ခမိတ်မေဖျောင်းနိုင်မိများကသာအမောင်တို့ကိုအန်တုတုံးလန့်နေပါတယ်စောက်တန်းအေးအခန်းမှာတဲခုတဲ့ညုံနယ်မှာចောင်းသားတယောက်ဖြစ်တဲ့အောင်အောင်ကအရေးပေါ်အရာဆိုသလိုရှူပေါင်းခြင်းနဲ့စိတ်ကချုပ်တဲလို့မရနိုင်ခဲ့ပါဘူးနေရာစိမ့်မှုလေတယောက်တည်းသွားရမှာမဝေမရေဒါပေမဲ့အဖို့ခေါ်ဘူးကလည်း အကစားသမားတောင်းတောင်းတင်းတင်းချင်းမှုသူများပြောခံရမှာလဲကြောက်တာမို့လို့တယောက်တည်းခက်တီတီနဲ်ထွက်လာခဲ့လိုက်တယ်။ကြံတဲ့၆တန်းBCD အခန်းဒီမှာလဲတဲခုနေရသူတွေကလဲတိတ်စိတ်ငြိမ်သက်လျက်ရှိနေကြပါတယ်။ကျောင်းကော်ရီတာတစ်လျှောက်အောင်အောင်ရဲ့လမ်းလျှောက်တန်းကတစ်ဖြတ်ဖြတ်နဲ့ထွက်ပေါ်နေပါတယ်။ကျောင်းအိမ်သာကလည်းအနေငယ်အလန်းကွာလို့မှောင်မဲနေပါတယ်။အောင်အောင်ကတောင်ကြီးမြောင်ကြီးနဲ့
ကျောင်းထဲကနေအတူအိနာတကားတစ်ချက်ကရုတ်တရက်အားနဲ့စောင်းတုံးဖွင့်လိုက်သလိုပွင့်သွားတာကိုတွေ့လိုက်ရတယ်။အောင်အောင်လေတကူလုံးတုံတက်လန့်သွားပြီးတော့မရတရက်နဲ့အဲ့ဒီပွင့်သွားတဲ့အိနာတကားအနေနဲ့အတွင်းထဲကိုလှမ်းပြီးတော့ကြည့်လိုက်ပါတယ်။အိနာအတွင်းမှာတော့မြည်သည့်အရာမှရှိမနေပါဘူး။အဲ့ဒါကြောင့်အောင်အောင်ကတပြင်းရှည်ယူချပြီးတော့ပြန်လှည့်လိုက်တယ်။အဲ့ဒီခါမှာမှရှည်တဲ့တဲမှာရက်နေတဲ
Honga, Dujori, Jetan Domadan, Lampsan Dabio, Agazatama Pitaza, Legion Hare Chiraudigo, Don Tabio, Akan Sigo, Dolce de Marore. Akan Ubian Yamaro, Yan Biobiae, Dumami Yoma Sure Edra, Atan no Sabido, Nini Bare. Not in Yat Senai Camaro, Taldan Akan Sima, Deconide, Agaza Pema Siapsi to Kantoa, Gerinchen Lalu, Silly Dolce, Jimja Labare. အကန်းထဲမှာလဲចောင်းသားរីနဲ့မှုစិលីតောက်လို့အစင်မပြေအဲ့ဒါကြောင့်ចောင်းကန်းအပြင်ဘက်ကော်ရီတာတောင်းမှာသွားပြီးတော့မတက်ရက်ပြီးစិលីလေးမိညီ၍အားရပါးရရှိုက်ဖွာနေပါတယ်စေဘောလေးတဝက်ကျူးသွားအောင်ရှိုက်ဖွာပြီးရတဲ့အထိပဝင်းချင်းတစ်ခုလုံးကတိတ်စိတ်ငြိမ့်သက်နေပါတယ်လာကလေးကလည်းကောင်းကင်ယံမှာတဝက်ခန့်မြထုံးလေးနေရာမှုဆရာခန့်ကျော်ကအတွေးလေးနဲ့ဆွေးပြီးတော့စិលីတောက်နေပါတယ်မိလေးတို့တို
Jodia Trabolade Chitan Tashashane Adu, Silu Mitonlaite Adanja, Sia Kanzo, Dongane Shinkonga Nandoabare, Chatin Lejilaya, Senator Lego Kaitabiro, Mito Yan Tangi Lutiago, Laya Alma, Udawam Nina Yaraja, Ajaupi Dabiro, Taulasa Silego, Gambi Labare. Say Diale, Atada Kama, Dani, Apuem Yama, Diao Yapsi Melu Driga, Sasu Labare. Kamyabe, Pue Bemunia Labia. A Luma at the Ojine. Toka Dimunega Babe, Papilule. Eh? Kamya, Dimunia Labio de Palu Dama, La Dania Labia. Goima, Gomaniula. How day? Jo Dama Nirabia. Jo Silly Matawara, Ningas and Laushibi. But Duma, Silly Mili to roll out down now, Mabijin Dow. Totra Piduatara. Kamyane Dama, Tauyarore. Jesu way. Elibia. Nureale, Silly Mili to roll out Surala, Mabijin Dow. Nibao, Kamyale, Ningas and Lama. Mitchell Lira Muenaula, Luriale Palu, Diaro. Wayaule, Tawani Bema, Dolu Mamma Yarao, Biola Trabima Bo, Toka Diabe Ningas and Lashini Bigo. Oh, Bemale, Dwamiao, Dira Gale, Ningas and Lausuro. Eh? Kamya Arasu, Baro, Diera. Ili, Debima Diara, Diabo, Dimati. Yabiosuve, Eridua, Lunza, Tangme Puegone, Botanango, Piano Bare, Erika Marcia Cantole, Panone Dima, the Tarita of Gibarore, Tau Dancy, a Kama, Deconizare, Taunarile, Rion Donga Lamps and Conjabare, Tabi Messia Cantova, Sia Bibi, the Berry Matal Lancy Boot, Lepe Biobio, Attainigo Piante Labare, Doyam Yang Yamaro, Tau Dampi Kama, Deconi, Taunam Yama Dioga. A Dima Li Ayan Tiny Lo, Payona Mi Tomiara Dow, Rimbo Papo Adrap in Libari, Rimbo de Carriga, Pauzi Dine, Tetalo, a Red Gusepe Lumiabao, Eraja, Eri Donale, Labje Tobido, Pauzi Go Pioga, the Gayo Go Sepe Libarore. But a Mata Yapio Bio, Bay Lade. Okay, a same Vini de Eraja, now the Pap Papo Adra, let a Paco Tobido, Pauzi Lampio Libari. Eri Kaima, Jepio Nia Lego, Jigetamia Isa Nia Legine, Soka Nedago, Kansala Yare. Erazao, Zaladeza or Hibio, Lego Nabian Sega, Jolai Bare. Dabi me, Nimia Nilegine, Soka Kanaya Dinga, Niduma Yumiavau. Zane, Siane, Zanare, Brimpona, Abdi Yalama, Lepian Suelu, Javarore. Dabi me, Zane Duriga, Dubiobiao, Loa Mion Zabau. Lenete Nidago, Zaladeza or Elu Wailau Zabare. Dule, she said, Bam, son of Yoro Bau. Nayam Yotani Maro, Lazan Sato Yepjata, Zaman de Kulo, Layao Dow, Tindin Shasham Nini Yabare. She ya dima, Pipia Kate, Salamurigale, Dito Dijone, Lugo Niva Tidaramulo, Akane Kuzi Winga, Nigo Nijabare. They say Ni and Nayango Poutrabio, the Zodia de Biasi Ledanga, De Lanzo, Trapo Labare. Every de Biasi Ledan Dio, Akana Mashi, a query Alunga Zala Yare. Lurai Dre like Mida Garo, Dilo Nya Changi, Luluam Yata Biasi Tale Nida Lay Subido Chibare, a Golo Traji Yan Time Bido Traji Javare. Taya Lapare Laya Oma, a Chu Sitana Lapare Mikli Dia, the Biasi Lenidago, now Java Mani Bido, Dre like Tayare. Golo go about the Dra Lapa Luna Dow, Agazata Mari, Reza Ahanda Nichini Javare, Egama de Se, Ninali Bulu Shiba Lay Suri Adrine, Lura and Ninaligo, Niji Jinani. Eraja, Ninga, ye dine, Dana Dioga, Gamali and now Dabio, Sakapio Lide. Dimabia Nahita Mabalo de Biazi Tali Niara Labia. A lo Mila Lia, Gamaliga, and now Gum Nena Lelai Bari. A lo Lea Maro, to go lo Lea Mohobao. Labiani Bio, County did that, Jukane Lela Raba. Erab Yen Nenagale, Sakubu Sayaji Catandalo, Yauto Tips and Nibari. Nessie, Nakao possess Subi, Susim Yat Mababao. Tang Nariga, Beauty Beautane, Erim Yenab Yangigo, Besa Halon at Dinis in Mabe, Erim Yenab Yangia, Yodiaji, Gilabio, Tammy and Nina Shire Yene, Shiliare Sha, Le Guina Shire Nelone, a low imitate Tangmapwe, a Saint Tadano, Yale Dawari. Erika Dama, Nune at Didi Masiane, Agazata Mariga, Tau can T Kango, a go or Hibio, Pierwinko Dawari. Jokaza atema, demune, demune, a jaisa atene, no sasakara, masuna out, dim abiro. Mana diarine, nitan gezare, Agazata maruga, eri the ene dreamame. Mana diaru kawa tabiro, then where be a tea, umagwe tamabia,
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီနေ့ကိုပြန်ပြီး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 တော့ဒီနေ့ကိုပြန်ပ
ဒီမှာဆက်လက်ပြီးတော့ဆက်ခရိုင်လေးလောက်ပြီးရောစောင့်ကြည့်အပေးနေပါအောင်နော်။တရှိူဘေးကကြားတဲ့အတွက်လေပရိသတ်တယောက်ချင်းစီကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။